Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi wahaba li 'alal kibari Ismaila wa Ishaq. Inna rabbi lasami'ud du'a. Rabbi ja'alni muqimas sholati wa min dzurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Rabbana ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina yauma yaqumul hisab. Alhamdulillah. Kita sedhawe Nabi Ibrahim. Alhamdulillah kabehane puji kulillahi kagungane Allah. Alhamdulillah kabehane puji kulillahi kagungane Allah. Alladzi rupane zat wahaba kang wis paring sapa ladi. Wahaba kang wis paring sapa ladi li maring ingsun. Akto tegese paring sapa ladi ni ing ingsun alal kibari. Sertane kerentaan ingsun utawa tuwa ingsun. Ma'al kibari tegese sertane tuwane ingsun, umur tuwa ingsun. Allah paring aku senajan ta umurku wis tuwa paring Ismaila ing anak sing jenenge Ismail. Wulida den lahirna sapa Ismail. Ketika Nabi Ismail dilahirna walahulan iku kedue Nabi Ibrahim tiskon te umur 9 wa tiskuna lan 90 apane sanatan apane taune. Wa Ishaq lan Allah paring Ishaq, anak sing jenenge Ishaq. Walida den lahirna sapa Ishaq. Wala lan iku tetep kedue Nabi Ibrahim mi'atun wasna asyrata sanatan umur 112 tahun. Inna rabbi satemene pangeran ingsun lasami doa yektene zat sing ngrungokno donga, zat sing midanget penjalukane kawulane, maksudé zat sing midanget ning dongane kawulane. Rabbi do pangeran ingsun ijal kula aturi damel panjenengan ning ingsun damel ning ingsun mugi masolati ing wong sing tukang lakoni salat, sing tukang iqamahno salat. Wa min dzurriyyati lan saking sebagian turunan ingsun. Waj'al tegese gawe panjenengan min dzurriyyati saking sebagian anak turun ingsun. Jenengan damel man ing wong yuqimu kang bakal jumenengna sapa man ha ing salat. Wa atalan nakani sapa Ibrahim bimin lan min dzurriyyati li ilamillahi taala krana oleh ngekeki pirsa Allah taala lalu maring Nabi Ibrahim. Paring pirsa ana minggum sak temene iku setengah saking anak atau setengah saking dzurriyyah kufaron ana sing dadi kafir niku kasus yang Yahudi samangke. Robbana do pangeran kita wa taqabbalan kula aturi nampa panjenengan doa ing donga ingsun al-mazkur ingkang disebut. Robbana do pangeran kita ikhtir kula aturi nyepura panjenengan limaring ingsun wali-walidayya lan maring wong tuwa loro ingsun. Hadza utawi iki lan njaluk sepura kanggo wong tuwa loro. Iku qabla ayatabayana sedurunge ento dadi jelas lalu kedue Ibrahim. Apa ada watuhuma, apa permusuhane walidayya wong tuwa loro Ibrahim lillahi maring Allah taala. Wa qabla an aslamat an sedurunge ento Islam. Wakilan den dawuh napa ngene, aslamat Islam sapa umuhu ibune Nabi Ibrahim. Wa quri aran den waca apa ngene walidi dadi boten walidaya wali mufradan halim mufrad wa waladilan sebagian qiraah waladi. Walil mukminin kedhe pira-pira mukmin yauma yaqumul hisab ing dalam dinane terjadi yasbudu tegese terjadi apa hisab. Kala dawuh sapa Allah taala wala tahsaban wa lan aja nyangka sira wa ing Allah. Ya aja mbok sangka Allah iku lali ghafilan ing dat sing lali. Ketika wong dolim berdigatan di barno pangeran, niku aja nyangka nek Allah kulali. Amma sing perkara ya amalu ingkang lakoni sapa zalimuna pira-pira wong dolim. Ail kafiruna tegese pira-pira wong kafir min ahli Makkah sing penduduk Mekah. Innama yu'akhiruhum ang bestine ngakhirna sapa Allah taala gumeng azalimin bila adab den kelan tanpa siksa. Sekarang wong dolim gak disiksa, mergo ditunda sampai liyaumin ngenteni dina. Taskhosu engkang terbelalak, orang Jawa mendelik ora kedah manane taskhosu. Engkang terbelalak ing dalam yaum apa al-absara apa pira-pira mripat. Kena apa kok mendelik terbelalak lihau lima krana praharane perkara, dahsate perkara. Taro kang ningali apa absar. Yukalu den ucapno apa ngene, sakhasa basaru fulanin terbelalak apa mripate fulan. Patahatu tegese buka sapa wong ku ing basor falam ya midhu mongko ora iso nutupi sapa wong ku ing basor.
Muhtiina hale tergesa-gesa kabeh musri'ina hale tergesa-gesa kabeh halun mukni rusim tur halin dilukno ning sirahe. Mukni rusim hale ndangakno ndase. Rafi'i rusim tegese hale ngangkat dase wong dolimin diangkat ila sama ndelok maring langit. Terbelalak ndelok ning langit layar tatu ora balik ilahi maring dolimin apa tarfuhum pandangane dolimin. Maksudnya nek wis melek terbelalak ra iso mingkem. Basoruhum tegese peningale dolimin. Wa afidatuhum ta pira-pira atine zalimin qulubuhum tegese pira-pira atine zalimin iku hawaun iku ati sing kosong. Khaliyatun tegese ati ingkang kosong. Minal akli sanging akal. Mergo lifazaihim krana kagete adzalimin. Wa anzir lan ngekei peringatan sira, kawis tegese ngekei peringatan sira ya Muhammad wa Muhammad annasa ing nusail kufar tegese ngomong kafir. Kei peringatan yauma ya'tihim ing dalam dinane teko ing kufar wal azab siksa. Dua tiazab yaumul kiamat iku dina kiamat. Faya kulo mongko ngucap sapa alladzina zalam wong sing zalim kafaru tegese wong sing kafir, Rabbana akhirna ila ajalin qarib. Rabbana do pengiran kita akhir. Kulo aturi ngekei penundaan panjenengan nak ing kita. Ketika wong zalim disiksa ning neraka njaluk tunda, manane njaluk penundaan bi antarud dana, gambare arep ento balekno panjenengan nak ing kita, jenengan balekno ila dunya maring dunya. Ila jalen temuka maring batas koribin kang parek. Kula Gusti balekno ning donya, kula janji nak balik teng donya nujib dakwataka. Nujib mongko bakal nyembadani kita, bakal sendika dawuh kita. Dakwataka ing ajak-ajak panjenengan bitauhid lan tauhid. Wana tabilan anut kita ar-rusula ing pira-pira rusul. Kali kalau mongko den ucapno lagu maring kufar, tau dikan kelan meleh-melehno. Ucapno ngene, awalam takunu aqsamtum min qablu ma lakum min jawab. Awalam takunu ana ta ora ana sira kabeh iku aqsamtum sumpah sira kabeh, halaftum tegese sumpah sira kabeh. Min qablu saking sedurunge iki peristiwa akhirat, di dunya tegese ing dalem dunya. Zaman kowe ning donya wis sumpah serampah kowe yakin malakum min jawab. Orang lagi kedua sira kabeh min zawale mutai pindah ning alam akhirat. Kamulah dulu yang yakin kalau alam akhirat. Min temen zaidatun zaidah. Manane ora pindah-pindah anha saking alam dunya, ora pindah ilal akhirati maring alam akhirat. Wasakatun lan berdomisili sira kabeh manggon sira kabeh fiha ing dalam dunya. Wong-wong Mekah zaman ning donya manggon fi masa kinil ladina dzalamu ing dalem panggonane wong-wong sing dolim. Dolimi anfusahum awak dhewe ladina. Oleh dolim bil kufri lan nglakoni kekafiran, nal umami sing pira-pira umat asabiko ngaus dhisik. Wa tabayana lan dadi jelas pakum kedue sira kabeh. Apa kaifa fa'al nabihi? Ai fi'lu nabihim. Kaifa fa'alna hale kaya apa perilaku ingsun to sikap ingsun bihim ing alladzina dzalamu. Kowe iku manggon daerah-daerah sing tau dirusak pangeran. Kowe ayo roh sikape pangeran ning mereka. Minal ukubati saking penyiksaan. Falam tanzajiru, mongko ora gelem pendho sangka kekafiran sira kabeh. Kenapa kamu ndak mau berhenti sangka kekafiran? Wa darabna lan wujilana ingsun bayana tekse jelas ingsun laku maring sira kabeh al-amsala ing pira-pira perumpamaan fil Qur'an ing dalam Qur'an. Tapi falam ta'tabiru mongko ora gelem iktibar sira kabeh. Ora gelem ngalap tulodo sira kabeh. Wakat lakaru hale teman-teman ngreka daya sapa kufar bin Nabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ngreka daya makrohum kelawan reka dayane kufar. Mereka berusaha nipu daya Kanjeng Nabi. Hai tu arabus kirane ngarepno sapa kufar. Ngarepno kot lawu ing mateni Kanjeng Nabi. Saorang-orae au takidahu to nyancang Kanjeng Nabi, masung Kanjeng Nabi. Au tukrojahu to ngusir ning Kanjeng Nabi. Wa inda wa hilan ana ing kersane Allah makruh mutaipi walese reka dayane kufar. Ai ilmu tegese persone makrune kufar, au jazauhu tami wales ing makrune kufar. Wa ing kana senajan to ana utai makana tegese ora ana apa makruh apa reka dayane kufar. Wa in aljumat senajan to gedhe apa makruh. Iku litajula supaya dadi geser minggu saking makruh apa aljigalu apa gunung. Al-makna te maknane layu baru ora iso den alap layu ora perlu den pedulekno nggih. Ora perlu diperdulikan apa bihi makruh. Wala durulan ora bahayani apa makruh illa anfusahum kecuali awak dhewe ne kufar. Niki dawuh ulama teng masalah nebak maknane wa ingkana makruh.
Wal muradu te perkara kang den kersakno bil jibal lan dawuh jibal guna ing dalem kene. Kenapa menyebut-nyebut kata jibal? Kila den ucapno apa ngene? Utai makute jibal hakikatu iku ya hakikate jibal gunung-gunung tenan. Wakila lan den dawuh apa ngene? Utai maksude jibal syara'ul Islam iku pira-pira tatanan Islam. Al musyabbah ingkang den serupakno den padakno biha kelawan jibal. Fil qarari ing dalam tetepe wasabati lan teguhe. Wa fi qira'atin an sisi qira'at bi fathil amali tajula fathai lame li tajula dadi wa in kana makruhum la tajulu minhul jibal sebagian qira'ah boten li tajula tapi la tajulu wa raf'il fi'il lan rafa'il fi'il fa'il mongko te ini mukaffafatun mukaffafah min sakila berarti namanya ini ngaten wa in nan sune kelakuan karena ana apa makruh mereka dene kufar la tajulu dadi kincir minhu apa aljibal maksudnya sebagian qira'ah boten masyhur. Wal muradu te perkara kang den kersakno iku ta'zimu makrihim nganggep gedene rekodane kufar. Wakil lan den ucapno apa ngene, al muradu te perkara kang den kersakno bil makri lan rekodane iku kufruhum kekafirane kufar. Wa yunasibu lan munasabai manane nyocoki hu ing al murad bil kufri kufruhum. Alas taniyate ngatasi kira asing saniya apa dawuh takadus samawati yatafattarna min huwatan syaqqul ardu wa takhirrul jibalu hadda. Takadu meme wa samawati biro-biro langit ku ya tafaktor ta. Jadi hancur apa samawat. Minhu sangking kufril kufar atau minhu sangking kaulil kufar. Hampir saja langit itu runtuh karena orang-orang kafir ngomong Allah salah, ngomentari pangeran salah. Watan syakkulan jadi pecah apa al-ardu bumi. Watakhirulan jadi runtuh apa al-jibalu apa gunung. Haddan kelan runtuh tenan. Ini anta aulir rahmanin apa. Walaupun karena orang-orang kafir mengira Allah punya anak itu hampir meruntuhkan langit. Walal awali lan ing atase kira asing pertama kuri ajen waca ngene wa makana. Yaiku nganggo wacanan wa makana, nganggo makna nafi. Fala tasaben namung aja nyangka temen sira Allah ing Allah kok sangka mukhlifa wa'di ing dat sing nyulayani janjine Allah. Allah janjane rusulahu ing utusan-utusane Allah. Jadi binasri lan den tulungi. Inna wa ta'ala wa ta'ala wa azizun dan sing menangan. Maknane ghalibun tegese menangan. La yu'jizuhu ora iso ngapesno, ora iso ngalahno ing Allah. Apa seun perkara apa wae. Binti komentor Allah itu zat sing gampang nyiksa utawa sing punya kekuatan menyiksa. Miman sange wong aso kang durakani sapa manhu ing Allah. Khusus. Nih kalau terangan ya. Alhamdulillahilladzi wahaba li 'alal kibari Ismaila wa Ishak. Ini terus kanun kodimah. Semua ahli tarikh, ulama-ulama tarikh itu sepakat. Nabi Ibrahim tiang Palestina, yang Budi Palestina. Dan Palestina itu Baitul Maqdis, jadi punya tempat suci, namanya Baitul Maqdis. Ini Baitul Muqaddas. Kemudian Nabi Ibrahim dakok Nabi Ismail teng Mekah, teng Budi Mekah. Lewat Ibu Hajar. Jadi Ismail niku anake Nabi Ibrahim lewat ibu sinten Hajar. Saat punya anak Ismail niku ya soane Nabi Ibrahim sinten 99. Kemudian setelah itu dia anak Ishak lewat ibu Sarah. Ibu yang berbeda, umur Nabi Ibrahim sinten 100. Semua ulama sepakat terpautnya Nabi Ibrahim Ismail itu 13 tahun. Jadi Ishak Ibrahim dia anak Ishak sing lewat ibu Sarah, kemudian Ishak dia anak Yakub, Yakub dia anak sinten Yusuf. Yusuf di dulur Yahuda. Di dulur sinten Yahuda yang sekarang melahirkan komunitas Bani Israel. Ya, Bani Israel yang kula nate nerangno teng mriki ya ada yang hidup di Madinah, di Mekah termasuk sebagian yang hidup di Israel yang sekarang. Ibrahim duwe anak Ismail lewat ibu Hajar menempat teng di Mekah. Ismail terus rabi kalian suku Jurhum. Ini ku suku pertama sing melintasi Ka'bah. Terus ketemu Sayyidah Hajar dan transaksi supaya bisa minum air Zam-Zam. Lewat ibu saking Jurhum niku nglahirno bangsa napa Arab. Niku ana sejarah yang disebut wa adna bila raibin inda dawil ulumin nasabiyah ila dabihi napa Ismail nisbatuhu wa munah. Bahwa secara teori nasab kalau Sayyid Adnan pastilah intisab sinten Nabi Ismail bin Ibrahim. Ini rumah tenan.
Kalau Ibrahim itu napak tilasnya itu dari Baitul Maqdis ke Ka'bah. Sebab itu ketika Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam jadi nabi, di antara rute napak tilas ini ku Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil haram, mewakili tempat Ibrahim juga ilal masjidil aqsa yang juga napak tilas enten Nabi. Ini rumah tenan. Ya sudah terus menjadi tempat suci dunia ngantos samangke cara Islam di siji Mekah, nomor Baitul Maqdis. Terus tempat suci sing diiro dari Rasulullah atau permohonan Rasulullah niku ketambahan tunggal niku Medina. Medina itu tidak didesain kota suci. Dulu namanya Yathrib. Yathrib niku nggone gudang, nggone setan, nggone demit. Yathrib ngene apa? Demit. Konteng pinggire Yathrib ono jenenge Jupa. Jupa itu daerah demit. Di golongan jin Aladin macam-macam itu bisa kok. Jupa golongan setan demit itu kan. Sebagai Nabi bergundal Yathrib niku jin-jin Yathrib dipisah ke Jupa. Terus dari ini cerita, terus walhasil Nabi suatu saat dua putu jenis Abdul Qadir Jilani. Niku songko Yathrib Jupa dipindah dengan segini manake wadin min waro disarontin. Terus dari wong Jawa, pokoknya neng gua serintil. Oke, kata aku wadin min waro disarontin. Kalau yang Jawa itu Jabal Kok jadi Jabal Kak, nak wadin min waro disarontin jadi gua apa? Gua serintil. Mau nama ngandel, aku lu mau ngalim sing roh sejarah. Apa ya ketumpan kebudon, Jabal Katura, nopo Jabal kau, gua sendiri lu wadin, minwarotin apa? Saranti, sing kita mana kipan berarti orang paham, entah untuk itu atau paham. Jadi di mana kira, waktu nopo kita wadin, minwarotin apa? Saranti, wong Jawa daripada repot darah ini gua nopo, sedikit, gondong. Barang Kanjeng Nabi teng Mekah mboten sukses karena 13 tahun jadi Nabi diusir wae di Kodoyo mbek wong kafir Mekah. Akhirnya Nabi pindah ke Yatsrib. Sausé pindah ke Yatsrib karena orang-orang Yatsrib itu menerima Nabi sepenuh hati dan total. Sehingga mereka kemudian dikenal sebagai sahabat Ansor. Bahkan orang Yatsrib menganggap Rasulullah itu yang punya Yatsrib. Yang punya apa? Yatsrib. Ya Rasulullah, ini kota milik kamu. Semua orang di sini milik kamu. Semuanya milik kamu. Terus sebanyak itu diarani Madinah itu napa? Rasulullah. Nah, ngono Yatsrib itu terus sekarang dikenal napa Madinah itu napa? Rasul. Setelah menjadi Madinah ini Rasulullah matur tengeran, ya Allah. Sebagaimana Khaliluka Ibrahim. Jadi kowe nek dadi wali atau dadi ulama, itu kudu niru panjenengan. Ya Allah, kalau kota Mekah menjadi suci karena kekasihmu Ibrahim, dan kota Palestina jadi suci karena kekasihmu, saya juga kekasih. Maka saya mohon kota Madinah juga jadi kota Nabi. Karena proposal dikasih Nabi, kota sing nate nggon demit, niku jadi kota Nabi suci Madinah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini rumah tenan. Lah yang perlu dicatat dari Quran ini, kenapa Nabi Ibrahim sampai dikenang Quran? Mau cerita alhamdulillah. Aku syukur banget. Wis tuwa kok tetep duwe anak sing sitok jenenge Ismail. Sitok jenenge apa? Tenggene surat Zukhruf ayat 2 dan itu saya tidak akan lupa ayat itu. Mungkin sampai waktu Jimal. Obsesi terbesar Nabi Ibrahim adalah waja'alaha kalimatan baqiyatan fi aqibihi la'allahum yarji'un. Nabi Ibrahim itu namun gak ada obsesi tunggal dalam dunia. Ini pun menjadikan kalimat la ilaha illallah sebagai kalimat yang berkeabadian, kalimat yang turun-temurun yang anak turunnya Nabi Jinten. Nah ini perlu sampai catat. Mulai sampai rau sanut tiang-tiang sing kangen Imam Ghazali, kangen Imam Syafi'i, kangen Syaikhul Qadir. Beliau itu wali-wali sing pun wafat. Jenengan Fatihah, jenengan dongan. Tapi rau sambok kangen nih, sehingga kalau agama saiki tetep kuwe. Sing urip ya kuwe. Nah, Nabi Ibrahim ini ngono tenan. Nabi Ibrahim itu sadar, aku wong soleh, nabi, kekasih pangeran, tapi tetap mati. Aku harus jalan terus. Dan itu satu-satunya cara, memang beliau harus punya anak. Sebab itu ketika beliau mereka Allah kepada anak Gusti, kalau tetap mati, nak mati yang terus agama jadi
Walhasil pangeran ya dengan tanda kutip diintimidasi terus. Pokoknya agama ini terus mau keren. Karena agama gak menarik. Orang mau gaji ini, orang mau prestasi ini, orang mau gelar. Agama itu aneh. Lalu kalau berbalik mantul. Hadis bada'at di ghoriban wa sayaudu ghoriban. Agama itu aneh. Itu orang tak ngenteni masa. Nganggo cingkrang juga terus agama itu aneh. Semua logika agama itu aneh. Mau nggak dulu. Cara teori ekonomi, nabung itu bagus. Memikir masa depan, bagus. Seorang agama, sodako wae. Membuat duit wajarani. Wah aneh. Cara teori ekonomi, cara akal waras kan buat duit ya hilang. Buat duit ya elek. Sing apik nah. Agama bilang sing apik saudara. Ora aneh. Jadi agama teorinya pancen apa? Aneh. Wong mesti teorine kon nyimpen duit, cara agama kon buat. Orang prospek lah, orang buat tanam ning investasi ning PT kon yakin, nek sudah kok mesti digedi pengiran. Wong ora jelas prospeknya, hitung-hitungane saham apa ning PT apa ora jelas. Kon yakin nek digenti, ora aneh kuwi. Di agama, jadi kowe ora usah maca aneh kowe ta. Aneh. Mergo teori agama wis napa? So aku pokoknya mau alim kita, mau orang rezekimu tempat diri, iya tahu sulit, dia kan ada untuk konti, beres orang pekerjaan tetap, orang warisan yo, orang tetap kon yakin deh. Yo akhirnya kan, yo bener wong komunis sederhana, agama itu jantung masyarakat, jadi tidak siap menghadapi masalah, terus menghibur diri dengan agama. Setelah cara wong komunis, nah dari agama jantung apa? Masyarakat. Misalnya kuwere waktu itu betapa itu kan suara pokoknya dihibur-hibur diri. Kere-kere dewe dihibur-hibur dewe. Mulane cara wong komunis agama jantung napa? Mas, niki rumono tenan. Dengan agama yang tidak prospek ini Ibrahim tentu tahu sing iso terus agama mah anake tok. Mergo sing siap padha-padha gak prospek. Agama ora ana iki. Pangeran ngandani anak emiku mati di dua kota suci, sitok dakok Palestina, sitok dakok Mekah. Lalu Siti Hajar ditakok ning gone Mekah ku temangsan. Biwadin wiri dari wis ning gone gurun tanpa ana tanaman. Anake cek cilik bisa. Pas Nabi Ibrahim berbalik Hajar bengok-bengok. Lho aku mbek anak cilik mbok tinggal ning kene, mbok tinggal sapa ora ana wong, wong-wongan yo ora ana apa-apa ora ana. Ibrahim mlaku wae. Lalu jadi tiru jamaah tabligh ku nak samil kudune ditinggal iku kena tiru. Lho ora apa bencanan ora ngenyek iku ana sanate. Ana sanate. Cuma Ibrahim tok wahyu iku ambek nekat kan. Tapi ana sanate, jelas ana sanate. Bedane Ibrahim nganggo wahyu, ya niku nganggo tawakal nganggo nekat terserah masing-masing. Jelas ana sanate. Nah sing ngenyek malah ra tanah. Mboten iki. Jadi Ibrahim itu ya sebagai bapak karena PRP melengah tapi tidak melengah. Sampai beberapa langkah Nabi Ibrahim tidak melengah, tidak ada langsung faham. Abi amri robbika. Apa itu kelawan perintah pangeran? Ibrahim tidak melengah memandang toh. Terus Siti Hajar saat itu bilang izan la yubayyi'ani. Kalau itu keputusan Allah, Allah bakal nyanyi aku. Ya sudah Ibrahim terus balik ke Palestina. Balik ke Palestina yaitu tadi. Ketika Sayyidah Hajar butuh air, beliau ke sana kemari tidak dapat, Bina Sofanowo wal Marwah dikenang jadi sa'i. Jadi sa'i itu perjalanan Hajar mencari air. Ketika mencari air gak sukses, ketika Nabi Ismail Torah Bayin Torah Saniki nangis kejat-kejat juga nopo nabrak-nabrak sikile teng tanah, malah keluar air nopo jam-jam. Jadi jam-jam itu dalam bahasa Jurung itu Ismaiyah, hai air berkumpullah itu jam-jam. Ya kemudian terjadi air jam-jam yang sekarang itu baru kaya pelapak kaki ini Nabi Sinten. Nah saat itu terus ada kabilah Jurhum lewat karena mencari air, terus berkoalisi kalian Sayyidah Hajar. Terus Ismail Rabi kalian kabilah nopo Jurhum, terus kemudian menjadi bangsa nopo. Nah ini rumah. Nabi Muhammad niku nasabe tok dugi sinten Nabi Ismail. Ismail bin Ibrahim. Niki orang-orang Yahudi, Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Lalu Kanjeng Nabi gak seneng Yahudi ora iso. Kanjeng Nabi cara ora saking gedene ya kontroversi. Berhubung gede ya tenang mau. Sama tak cerita Nabi itu nanti Pak murid-murid itu tukaran dengan Yahudi, tapi Nabi ora tau ngritik wong Yahudi. Mergo yo mintaan. Napa?
Jadi kita nyata misalnya, ya betul terbukti. Wong Nabi lewat Nabi Ismail bin Ibrahim, kok wong Yahudi dok Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Suatu saat ketika Bani Quraisyah perang kalah, Bani Mustalik juga kalah, malah Nabi untuk bojo loro. Sejak anaknya tokoh Yahudi, jadi itu Sofia kalian cinta juga. Hujan anaknya Yahudi. Ketika Sofyan jadi garwane Nabi itu jadinya ide Hafsah bin Aisyah, ya bintal Yahudi, dasar utak Yahudi, dasar utak nopo. Sofyan nangis, mereka dimaki-maki, anak turunnya wong nopo, ya. Sampai jadi asbab nuzule wala nisa min nisa'in ata ayakun khairam min. Iku jare ahli tafsir asbab nuzule Aisyah bin Hafsah sering maki-maki sinten Hafsah, mereka anake wong nopo. Tapi apa kata Rasulullah saat itu? Ya Hafsah, kowe kepengin ngalahno Hafsah. Ya Sofia, ya Sofia kowe kepengin ngalahno Hafsah ambek Aisyah. Mungkin bagi Nabi kulon dinnya ini Hafsah dan Sofia kan ini. Mbah-mbah kuwi Nabi. Ana min dzurriyyati nabiyyin wa tahta nabi. Mbah-mbah kuwi Nabi lan dadi bojone Nabi. Nah, kowe bojo kesayangane Nabi lah bapak kan Nabi. Bapak yo ora apa. Semenjak itu Aisyah menang. Mereka sadar, nak darah yang mengalir ke Sofia, darahnya para apa? Nah, termasuk Nabi yang jalur yang begini, yang jalur yang yang jalur Yusuf bin Yakub bin Zura, grup-grup nama Yahud. Ya, sama tadi. Ya sudah begitu. Nah, kelebihan orang Yahudi itu satu, tidak punya dosa syirik. Sebab itu di Quran tidak pernah menghujat Yahudi punya dosa apa? Dalam terminologi modern sekarang, orang Yahudi itu menyebut Allah itu Yahweh. Y huruf kapital, A huruf kapital, H huruf kapital, W E H huruf apa? Kapital. Itu secara suara, itu mirip Yahweh. Mereka bilang apa? Yahweh. Sebab itu Quran tidak pernah kritik Yahudi karena dosa syirik. Karena orang Yahudi tidak punya dosa apa? Syirik. Orang Yahudi tidak trinitas. Sebab itu dosa orang Yahudi mulai dulu yang dikritik Quran itu killer, pembunuh. Ini gua yang turun anbiya diwiri apa? Jadi gua anak turunnya konsisten nurun dengan tidak dipahami. Nah masalah dosa membunuh. Jadi dosa orang Yahudi disebut Quran dosa wayak turunan anbiya. Jadi dosanya apa mau ikut sejarah nih. Nah karena turunannya Nabi Ibrahim sebagian dari wong yang macam-macam yang kurang ajar nih. Walau ketika Imam Suyuti sebab niku dungane Nabi wa min dzurriyyati. Sebagian anak turun kula dadekno wong apik. Ibrahim ape donga kabeh ora ngontapi. Mergo ninceng ning Allah Mahfuz dikandani pengiran ra iso dina kabeh ra iso. Oh itu tetep sebagian. Jadi walane wa min dzurriyyati mergo mana pemenang kuwe terima kiai malah ra iso. Ibrahim wis dikandani napa? Ora iso. Nah kabeh tetep apa? Ora iso. Ya nyorok mana Nabi Ibrahim itu ngenes banget. Bukan ini balik yang hubungan yang pulau berjenengan. Sebab apa Nabi Ibrahim kok begitu bangga dia anak ini pulau cerita bolak balik yang begitu. Semoga saya ngaji ke pulau. Ciri utama itu seneng ke anak. Kita tuh mesti mati. Apapun bentuknya kita, ngawur-ngawurnya kita tetap Islam. Kita tidak pernah janggal terhadap kalimat tauhid. Wes pulau bolak balik kancanan wong nakal, wong bergundal macam-macam. Niku buat di donatori Amerika di Australia tetap darani pengiran kusito. Wah duit di pangan lah, tukang ngakali lah. Kalau darani pengiran tahu tetap rakyat. Islam kalau darani pengiran tahu tetap apa? Wong terusuhan beberapa kali teng kapal-kapal. Ini memang sampai Jumatan rawleh. Niku sing ra Jumatan ora oleh ngibadah ora oleh. Jadi tetap aja Jumatan, tetap minum. Jadi gak terima orang masjid rawleh nopo. Wong Islam itu tukang minum, tukang mabuk, kan orang masjid itu kubur. Jadi para berbudak orang. Pokoknya api wong sing duwe kalimat tauhid itu tidak api tetap sadar. Lah dengan den bojo kemanto dino mabuk yo. Kok ini sadar nek ajaran api. Mergo duwe kalimat tauhid. Coba kalau dari awal tidak punya kalimat tauhid. Dia tidak akan bisa melogika ajaran agama sama sekali. Amalan ini penting peringatan kangge kula jenengan. Kalimat tauhid ini yang harus diwarisi oleh anak turun kita. Jadi kula jenengan dimati, sing terus nom si anak kula. Anak kula butuh kula. Sebab itu anak ini tidak sekedar anak genetik tapi anak agama. Di anak nopo? Karena anak kita lah yang meneruskan kalimat tauhid. Nerusno agama sing logikane gak masuk akal. Ini disebut bahasa asli nopo?
Misalnya, wong rabu, cuwili jadi dilatih mergawe nabung, mau gede sedikit investasi, duwe karya apa sing ngati lo duwe, anak itu kan konsolat dilatih kunut, bariku dilatih jusama, bukan gak harus yang prospek kan? Cuma ajaran agama kalau yang prospek secara ekonomi, lo sudah ada prospek gini kalau tidak kita lalu siapa kan? Lalu siapa? Lho wong takon lagi atau latihan walau dole kok tak ulang rong ulang niku kok opo ya. Umpama perhitungane iku materi untuk lah sebab karena agama yang aneh ini, nabi-nabi dulu sadar sing iso agama mau anake nabi, utawa anake wong Islam, pokoknya anake dhewe ora wong liya. Karena menerangkan orang lain tentu ketuli. Nah ini sing dimaksud teng surat Maryam, wa inni khiftul mawaliya min wara'i baka timraati Akhirong pahat li miladun karako waliya yarituni wa yaritu min ali nako yakku. Nabi Zakaria itu seorang nabi. Dia ini keponakan semua kan. Jadi ponakannya nabi boleh di sini akal-akal. Podo keponakannya kiai rata-rata gendong akal-akal. Sajane Nabi Zakaria sempat kira, wes aku raja anak Allah, ponakanku pirang. Wes raja anak Allah sampai tua raja anak Zakaria. Pede deh, mereka raiso di anak Allah, mau ponakane sing dididik dadi wong alim, dadi wong so. Tapi ponakane budi-budi. Waduh. Pusing sampai wa inni khiftu. Kulo niku kuwatir Gusti. Aku ane ponak-ponakan kula. Mulane dari ulama tafsir, wa inni khiftu jurul mawali. Kulo kuwatir kelakuane ponak-ponakan niku kan boten kasil Gusti. Pokoke nek niku diadalo boten. Akhire paham li miladun karo waliya, mboten Gusti kudu darah daging kula piyambak sing terus to jenengan. Tapi masalah itu lho wis tuwa-tuwa, bojo kula man. Kentenan pengiran sing tersinggung. Lah probleme apa nak ngono? Zakaria. Pengiran sing kentenan apa? Cek kuwi tuwa, bojo mandul bagi saya enggak masalah. Lah, nah jadi pengiran kok ora buka wa alaiya apa? Itu sih bagi saya enggak masalah. Waktu sekolah itu kami kok berulang tahun apa? Aku zaman kayak gue wangi gue, juga orang yang siksa aja. Dari pengiran jauh lucu, dari nabi itu dibantah. Nabi dia bodoh dia, veteran pengiran foto kok janggal lah, ya udah repot. Wasatnya lahirnya terus diparingi nabi ya. Jadi Nabi Zakaria kesampaian dia anak sinten, ya sudah. Jadi mulai dulu orientasi orang-orang soleh itu dulu duwe anak. Mana kiai kuno kon wapi mantel tenan. Bu mantel itu mergo keberatan saya kira enak, bu keberatan rade anak ya ora jelas, ora jelas. Koyo ora sing gremeng. Kok enak? Kiai itu dosa Israel yang perintah galak-galak ya. Enggak kiai nak kok Gus mung fatwa ora padha dengan setuju. Ya nak rokok ngurus kesehatan setuju. Gus wong larat hiburan rokok kok haram lho. Hiburan wong larat mau napa? Kan kula nu kiai marah. Hiburan rokok. Maksiat yo ora pantes. Tombok yo ora. Jadi sekarang lo tidak biasa tombok, biasa maksiat hiburannya agak itu kiai itu hiburan lu mau rokok pikir itu soal. Nanti haram tuh hiburan lu apa? Juga dia tuh mana? Gak terima begini. Kalau aku kiai gak di hiburan lu mau rokok pikir musuh. Kalau di haram lo tuh hiburan. Kenapa? Ya tak boleh haram ya. Ayo, umur fatwane kiai kata iki ya kanggo kowe. Nah, pangeran maklumi ya. Yo piye? Nomor melarat anak ya, aku hiburannya ikut tok. Nah, dalam Nabi juga menyebut tanah kafu tanah talu pak ini juga ini dikumul. Mampu nak nikah nanti anak akeh, mereka aku bangga anak umatku. Cuma bayangin Nabi akeh, gak meler, gak penceng, orang bener, orang beranak akeh. Gak rumah panjang meler, tentu ya ada di kebanggaannya kanjeng. Anak ibu apa sih tok rewel mecah no piring, tok mecah no TV, tok mau wayu itu kan. Bapak ayahmu aman terus bojo. Pas mata no gara-gara santri banyak yang ekstrim, penting anak pakai tahun-tahun. Jadi papa tuh cuma ini kan. Umakai rewel, akhirnya lahir. Wah, masuk Allah. Mereka dari Nabi, dari ngomong dari anak-anak. Ini maksudnya tak pikir orang. Kalau sama itu modern. Ya terpaut tak 2 tahun atau 3 tahun. Nah per tahun tetap lagi kebanggaan. Mesti amu-amu.
Kecuali kesuka Nabi Sulaiman, anak sitok pelayan papan. Paham? Wah, ini bukan masalah. Mohon kalau terangkan. Logika la ilaha illallah itu hanya bisa diwariskan oleh orang-orang yang sudah berdarah mukmin. Jadi cerita alam gaib itu. Karena orang yang berdarah mukmin, sel-sel darah mukmin lah, yang mulai neng alam dar, nih kalau benar, teng alam dar, alam yang tidak bisa dianalisis pakai akal, itu menerima logika syahadat. Jadi itu tenggene Quran alat tu birobbikum qalu napa. Jadi zaman kita belum didesain kayak begini, zaman kita belum punya kesadaran begini. Itu organ-organ kita, darah kita, saraf kita ini sudah pernah bersaksi bahwa la ilaha illallah. Kemudian diperdebatkan oleh orang-orang modern, lalu itu kapan dan prosesnya kayak apa? Nah, prosesnya kayak apa modern juga. Saya ini ke zaman gue jadi janin. Zaman kue jadi janin, jadi orang yang boleh-boleh, itu juga bernapas. Sistem organ tubuh kamu juga sudah butuh makanan. Kata para pakar juga mana? Orang buat apa? Caranya. Orang buat apa? Caranya bernapas. Orang kalau sampai air tuba, kue yang orang tambah peteng. Ya kok damai-damai kan? Mau senengannya kok jangan. Nah, ngaku janggal ya coba ngomong pinter. Kan lucu ya, orang modern itu lucu. Di satu sisi ngaku pinter, di satu sisi tunggakannya menjanggal bagi agama. Nah, pinter ya coba janggal. Ciri utama orang pinter itu bisa menjawab masalah. Karena dibantah orang sama ngaku pinter mau goblok. Saya ini orang pinter saja janggal ya, berarti goblok mau janggal. Berarti kan ya goblok, kenapa? Mikir deh, ketemu kode cangkem melek lah, kode cangkem melek lah. Lu kan wong pinter, tak bodoh, aku wong pinter, wong janggal dari cara agama. Lu janggal, lu penggawaannya wong bodoh. Nah wong pinter itu orang janggal. Ya, tapi masalahnya gimana sampai agama cara berpikir gini? Itu jenis janggal. Nah janggal tak kok, ngaku bodoh tak terang no. Larang ngaku pinter kok bodoh, ya ngomong nerang no kotok. Ini waktu kali orang ngomong mutajilah tak, pangeran karepe piye, gawe-gawe ini dewi, disesat-sesat no dewi, baru itu dibentuk non neraka, karepe. Nah, untuk aku jadi pangeran itu tak ngomong, enak karepe piye, jadi mau kamu orang kok untuk kata kok, karepe piye. Enggak, andai kan saya jadi Tuhan juga tanya kamu, kue tak mau niku karepe. Lalu kono jawab, karena saya janggal pasti, maunya apa engkau? Saya pangeran. Aku orang janggal, orang takut karep pembiye, mesti berbodoh-bodoh, lane tak. Tapi nak bodoh jadi ukuran, mengbodoh jadi hukum. Paham ini kalau terangkan. Sel-sel darah kita zaman yang alam dar, jadi kalau kitab-kitab tasawuf, ini sudah menerima konsep tauhid. Ini disebut wa'id al-qudarah bukan min bani agama min dururihim dzurriyyatahum wa asyhadahum ala anfusihim ala tunapa dirabbikum qalu. Jadi kita di alam bawah sadar itu sudah menerima konsep napa, termasuk orang-orang kafir. Orang-orang kafir yang sekarang percaya Trinitas atau yang sekarang sedang ateisme atau yang nihilisme, yang tidak percaya ada faktor kekuatan Tuhan. Itu organ-organ tubuhnya, sistem sarafnya pasti tetap percaya unsur yang bernama Tuhan. Makanya Quran terus wala in sa'altahum man khalaqas samawati wal ardh. Kalau orang-orang ateisme, orang kafir kamu tanya, siapa yang menciptakan langit dan bumi? Pasti mereka bilang layakul Allah, pasti unsur Tuhan yang menciptakan. Sebab itu di barat-barat sendiri orang-orang modern bilang ini partikel Tuhan yang sakral, yang mereka hanya malu-malu saja. Jadi misalnya nak santri muni keramat, mukjizat, nak wong modern, wah itu faktor wong muni keramat itu orang jendong, muni faktor apa? Aslinya podo goblok, Pak. Lha nak muni keramat kan kayak musuh baru, dan pegawai ini santri, jadi muni faktor muni muka apa mau niru itu, indra keenam. Tapi mau doa ini orang goblok ngomong aku Pak. Pokoknya berdua ini tuh istilah deh. Paham ya? Lu ini berarti dia mau doa ya. Artinya apa? Dia sadar betul bahwa alam raya ini nggak bisa dirumuskan pakai otaknya. Jika dia pokoknya sistem alam raya itu ada faktor X-nya.
Itu wopo. Nah, muni apa kan katut wong Islam, muni keramat katut santri, ya muni. Empok lah kau tak prima wopo, pokoknya butuhnya ra kembar, butuhnya apa? Butuhnya ra podo. Butuhnya ra apa? Tapi yang jelas ada kepastian, dia tidak mungkin mengklaim dirinya sebagai Tuhan. Juga tidak mungkin dia mengklaim dirinya menciptakan langit dan bumi. Makanya pengiran namanya ampalatu sama wasi wala. Ya wes nanti ini percaya aku pengiran, anggap aja ini gawe langit gawe itu. Apa ini ada keyakinan itu kan? Tidak manusia tentu tidak punya keyakinan bikin langit dan paham ya? Lalu logika yang alam dar tentang tauhid ini kemudian mengkristal menjelma jadi anak God. Sebab itu kalau anak pertama kali lahir oleh Islam dianjurkan pertama kali dengar itu kalimat tauhid. Bahkan dalam kandungan sendiri itu sudah merespon tradisi-tradisi bertauhid. Yang sekarang dikaji di barat bahwa janin itu bisa merespon musik. Dan kalau anaknya musik itu perasaannya harus subia, itu tidak harus subia. Namun orang musik itu memang jauh sebelum itu Islam juga sudah cerita begitu. Misalnya sampai kalau ngaji tiba itu wasmuhu syaibatul hamdi humitat kisolugus terus wasmuhu mujamurun sumaya kosi takosi bibira juga sampai terusnya wasumi afi sulbihin nabi sallallahu alaihi wasallam dzakarallaha ta'ala walam Sayyid Qusay sebagai babahnya nabi itu sering janggal. Kenapa di organ tubuhnya itu sering ada desingan tasbih, ada bisikan tasbih. Padahal dia sendiri tidak pernah paham. Tasbih itu apa? Menghamba sama Allah itu apa? Allah itu siapa? Babai Nabi wong umi ora paham. Golongane Qusay, golongane ya pokoke sing babai Nabi. Murrah bin Kilab mung jenenge wis kato. Wong Murrah bin Kilab. Nah Kilab pas sama kalbun repot. Memang begitu mati janggal. Qusay yen lho nggih, wong jenenge babai Nabi ku jeneng keliru. Yaitu Sayyid Muhammad bin Abdillah bin Abdul Muthalib. Padahal Abdul dinisbatkan liyane Allah itu salah. Paham ya? Jenenge bae Nabi jenenge Abdul Muthalib. Iku jeneng salah cara Islam. Mergo Abdul iku hanya Abdul paham ya? Ora oleh wong kok kawulane Muthalib, paham ya? Paham ya? Lho kok iki cerita ilmiah. Tapi Abdul Muthalib, Abdul Manaf kuwi janggal. Kok krungu kata Allah lan dene jeneng anak Abdullah. Kok bener paham nggih. Lho iki sampe kita nih kok guyu. Wong kula wong alim. Dadi jeneng Abdul Muthalib ora salah. Cara Islam ora kau, lan kawula liyane kawulane Allah. Dadi jeneng Abdul Manaf itu jeneng salah. Tapi dene ra iso mungkiri. Nggih ra iso mungkiri desahan tasbih jeneng napa mal teng geger. Visu bi ada. Subur manane napa? Dia tengkawatan geger. Yo ngoten niku. Karena bisikan itu dia tidak ana anake relatif bener. Begini ku Abdul. Paham ya? Jenenge men sinten? Abdul. Nah didelok cerita lho padahal Sayyid Abdul enggak menangi orang Nabi. Paham ya teng zaman Pak Patro. Abdul Muthalib orang menangi Nabi teng zaman. Artinya dia tahu itu lewat daun-daun ini suara gaib. Mulai kan berjadi tiba ketika Sayyid Abdul Muthalib karena Sayyid Abdul kan wafat ketika Nabi umur 6 bulan tengkan Abdul Muthalib pun ada pelajar dia tahu baca buku baru dia diputu Nabi Muhammad dia pokoknya dia untuk wangsit itu wasamihi idza wa du'atihi Muhammadan di annahu satu maduna wah dia untuk wangsit ketoknya putuku yuk bersejarah segala perilakunya baiklah dari Muhammad yang segalanya terbukti wasami idza wa ta'atihi Muhammadan li annahu satu maduna kok. Lalu sune Abu Lahab ini bersamaan roh nak wong alam dari iku ngrespon. Abu Lahab iku musuhe Kanjeng Nabi. Lalu Kanjeng Nabi rawi soal tentang jasa kafir ora. Abu Lahab bareng roh jenenge Muhammad. Raine ganteng serak terus menarik. Wah iki pemimpin tenan ponakanku tenan di PRA. Disewakno amat khusus rumah Kanjeng Nabi. Jadi Kanjeng Nabi gede ini dibiayai ini. Mari kami pengiran dulu Musa dibiayai Fir'aun, Kanjeng Nabi dibiayai ini. Lalu Kanjeng Nabi diceritakan sejarah Abu Lahab yang gedor itu, kecukupan ngarang Abu Lahab itu yang rumah tangga. Bahkan pengirannya disomasi, Gusti.
Masih jenengan nyiksa Abu Lahab pancen kafir. Pokoknya dina kelahiranku Senin niku Abu Lahab tutup diskon. Apa? Piye wae dina niku Abu Lahab rumahku. Mane nek ati sowe wae Abu Lahab seneng. Wae ning neraka kena dina Senin. Lho pancen tenan. Ya sudah begini. Abu Jahal juga sama. Islam itu sampai populer diyakini agama benar itu baru kayak Abu Jahal. Baru itu Islam benar itu baru kayak jinten. Zaman tak cerita. Dan ini semua ulama sepakat. Nah, ono unsur Abu Jahal. Abu Jahal niku gelare Abdul Hakam. Gelare apa? Abdul Hakam. Orang paling bijak di Mekah niku jenenge Abdul Hakam. Ya Abu Jahal. Abu Jahal orangnya religius. Sehingga dia kalau menentukan sesuatu yang prinsip istikharah dulu. Napa istikharah? Ketika dia mau perang Badar melawan Rasulullah dan Muhammad itu ponakan dia, niku istikharah dia. Ya ta'ala aku di astaril Ka'bah, kiswah Ka'bah dicekap. Itu disaksikan sonat di Quraisy, tokoh-tokoh apa? Dan dia sumpah serah bagai maklumat. Aku istikharah, sekseni. Ya Allah, siapa besok yang menurut jenenganku salah, itu harus dibunuh. Jadi pokoknya kita ini bahwa besok yang mati itu yang salah. Bahwa cara Jawa salah saya. Disertai orang mati. Barang perang Badar Abu Jahal mati. Kenapa Abu Jahal? Mati teh. Ngomong ini saya itu baik lah. Nah ngomong yang salah Abu. Mulane perang Badar diarani perang Furqan. Wa ma anzalna ala abdina yaumal furqan yaumal taqal jam'an. Neng dinane wong Islam ketemu wong kafir diarani yaumal furqan. Yaumal furqan yaumal taqal jam'an. Perang Badar diarani perang Furqan. Sing iso bedakno antarane hak ambek batil. Mergo pasti ku wong kafir ngerti nek Islam sing bener. Mergo barokah sumpah terapai dinten Abu Jahal. Karena repot ya, jadi ibu Nabi di rumah Abu Lahab kebenaran tampak mergo sumpahe Abu Lahab. Kita terkenal tahu tarik di kersane pengiran ya bro. Mau kersane, yo wis kepen pengiran kersane. Juga kita utang jasa ke iblis barang itu. Mulai repot kersane pengiran repot. Kene dunya baru kae iblis. Mungkin iblis gak tukaran sampai Nabi Adam orang dulu ora bakal lindung. Kene dunya ina itu mergo baru kae enten. Ora repot. Mantap ya iki mate kae iblis juga baru. Ya ono wae wong aliran sing ada-ade ono wae pangeran yo misteri tebak-tebakan. Jadi iblis sama tak ceritanya. Iblis itu malaikat paling busuk. Jadi iblis itu malaikat paling busuk. Makanya pangeran, makanya senine pangeran ya tenang otak, gaya tenang otak kawalan. Sama tak ceritanya. Iblis itu malaikat paling busuk. Makanya dari ulama-ulama nahu bantah-bantahan. Fasa jadal malaikatu kulluhum illa iblis. Ini wajar harokatnya illa iblis. Wong nahu sepakat. Nah diwaca nasab berarti istisnai mutasil. Paham ya? Nah istisna mutasil artinya mustasna jenisnya mustasna min. Ini rumah orang yang pintar-pintar kan silapu. Illa iblis harokatnya rapat. Nah apakah berarti istisnai apa? Mutasil. Nah mutasil apa berarti? Mustasna jenisnya mustasna min. Berarti iblis jenisnya malaikat. Berarti ini fasa jadal malaikatu kullu masmaun illa iblis. Kabeh malaikat sujud kecuali iblis. Berarti kan iblis kudu anggap jenisnya kan gak iso men. Kabeh kiai kudu kecuali malaikat ra iso men. Lho iki nek kabeh kiai do salat do tahajud kecuali malaikat. Kan ra iso. Mergo ora sejen. Kabeh malaikat sujud kecuali malaikat sitok sing jenenge iblis. Kan kudune ngono artine. Lho piye to? Kabeh kiai tahajud kecuali kiai jenenge rugen kan kudune ngono. Ora oleh kok kabeh kiai sujud kecuali malaikat kan mencelak. Lah nek mencelak jenenge istri mungko. Ning kula kita. Iblis gak gelem bali lho. Tiga kan sujud nang. Nah, ketika gak gelem alasan iblis, manfaat. Gusti, apa alasannya engkau menyuruh aku sujud ning gone Adam? Wong materi ini niku mulya kula, materi kula sangka api, materi ini Adam sangka tak. Mboten takut Gusti. Dari pengiran terus diusir.
Ketika diusir dari Iblis, Gusti, surga itu habitat saya. Habitat saya dengan para malaikat, itu tempat saya. Nah aku jenengan usir, tak digoni ada. Podo-podo keluar ke suarga ya podo. Lalu terus dia dari pengiran. Ya pokoknya aku gak Adam kok podo-podo waktu. Jika kesempatan ya aku. Ya akhirnya terus itu digodo langsung gak kena lewat pintuan, lewat awal. Lalu akhirnya cerita, nah godo langsung itu lewat pintu. Ke Pak Iblis godo Nabi Adam Rasulullah lewat nomor awal. Kon mangan kulti Adam kegelung-gelung tenang. Wes sampai pengiran melarang raga. Barang hawa diwarai. Ini Adam kan ya, ini istilah zaman. Mau ini. Paham ya? Jadi kira di ngomong jawa. Jadi diwarai. Paham? Malah ini di Quran itu falam ada kos sejarah. Kalau mana nilai anti mana? Tapi nopo ini. Akhirnya dirai-rai. Sing dilarang pengiran itu orang mangan. Ini namun ini. Itu sebenarnya asal mikir rubah. Wah ya mangan begini kira gitu. Nah mangan ora mangan, nang iki kira kepati napa? Ya wis. Akhirnya sebagian ayat darani dapat sajar. Manane nopo ngimpi wit nopo? Bagi. Akhirnya pengiran tersebut. Lah ciri utama maksiat niku mesti berbarengan dengan pornografi. Iku mulai sunat. Ketika Nabi Adam mangan kulti, pabadat laguma tawa turma. Waktu dikoyak sifani alimah miwarotin. Ketika Adam mangan kulti, langsung pakaiannya terbuka. Begitu juga Hawa. Barang dalam keadaan telanjang bulat, nanti berujungnya pengiram ini. Pengiram itu tidak aktif. Dalam keadaan telanjang bulat, Nabi Adam dipanggil, ya Adam. Mayu, ditambah dicoba pengiram, tambah nopo. Dari pengiran itu pengiran itu penting. Karena Adam itu janggal pengiran itu ludah. Kau maju neng jiwa, neng bumi ku, podo air terpakai kayak tolak. Malah nih kalau sanat nakale Sidina Umar itu ini ceritanya Nabi. Kalau tak ceritanya kita nakale Sidina Umar itu tidak. Kau mau yang maju neng swargo, ya Adam maju, ya Adam maju. Amin ditabiru ya Adam. Ki mlayu saka bumi ku saka aku ora iso wong kabeh ya bumi. Gusti, saya lari itu bukan karena lari dari engkau. Kula boten saged. Tapi walakin hayaan tiga. Kula niku izin sowan jenengan dalam keadaan telan. Sebab niku fatwa yang sifani ali imam bewarokil. Setelah beliau berbusana berpakaian terus matur pengiran. Lalu lucunya pengiran, saatnya pengiran. Matur pertama itu langsung diwarai carane kalimat tobat. Carane kalimat tobat itu disebut fatalah qora damirobi kalimatin fataba. Langsung diwarai. Jadi orang jamu. Ketemu pertama diwarai kalimat tobat. Mulanya setan dendam tambah dendam. Gusti, ketika saya salah diusir, tapi Adam salah diwarai kalimat. Jadi pengiran, lho kok iso nak njaluk kalimat tobat iki. Mboten Gusti, kula rasa tobat-tobatan, padha sesate wae. Wah, iblis iku padha iki dendam. Kudu sesat bersama. Wis ngono kok obsesi iblis kudu sesat nopo? Kalau hasil akhirnya pengiran cukup iblis diusir ke swarga bareng sinten Adam. Mulane kitab tengene Quran itu mindadam yang langsung nganggo jamak andekan hanya Adam dan Hawa kan mutar tasnia karena iblis bala-balane redaksinya nopo jam. Dan ini kalau juga kenapa Sayyidina Umar istihad yang begitu yang aneh? Karena anut ceritanya Nabi. Namanya ceritanya. Rasulullah zaman Sugeng, zaman Sugeng itu punya dawuh etis. Jika dalam satu daerah ada penyakit pagebluk pohon, penyakit menular. Kalau kamu kadung di situ, tidak boleh keluar. Kalau kadung di situ, tidak boleh. Tapi jika kamu di luar desa itu, tidak boleh masuk. Sehingga kalau ada penyakit menular di satu daerah, para sahabat ya di situ. Kadang ya jadi mati gedul, mati etak ini, kadang ya kabur. Bareng era Sayyidina Umar, ketika di satu pemerintahannya ada penyakit taun, Sayyidina Umar menyarankan orang keluar. Nah, dibantah oleh sahabat-sahabat yang menangi kebijakan dulu, nggak boleh keluar. Jadi Sayyidina Umar,
Orang metu kok dari pangeran, nabi rumi kok dari lah, ilah kok dari lah. Aku nali ning diwae sama kok dari pangeran, tetep yo marani kok dari pangeran. Jadi Umar tak kok pangeran, "Mas, pakai kok dari ana kok ke Melayu." Lah kemudian Gusti Melayu kula, tetep nang bumine. Dari luar, mulane sampai jadi terkenal, nabi rumi kok dari lah, yo ilah. Dari kok aku Melayu. Tapi jenengan nali ning biduan ora ono promo. Lah iya. Berarti iki biduan bumine sapa? Pangeran. Ono promo? Bumine pangeran. Berarti om yo katubuk ning bumine pangeran. Enggak melayu, blas aku enggak melayu. Dari akhir Umar nakal sampai terkenal nafir ruming qadarillah ila napa? Qadarillah. Paham ya? Jadi kan ada mau bojo melayu ora ora wedi sama masalah ganti masalah yang lain. Itu tetap aja ono apa? Jadi seni ini urip panjang ngoten. Satu masalah kita selesaikan bukan berarti lari dari masalah. Ya ganti masalah. Jadi nabi rumeng qadarillah. Itu terinspirasi. Ternyata Adam pun nggak bisa lari dari rahmatnya Allah. Mulane wadzannu alla malja'a minallahi illa ilaih. Pada akhirnya kita ubah-ubah ning bumine pengen. Lah niku sing kasus Sayyidina Umar sing diistihad rondo aneh. To Abu Nawas to rusane iku. Ini kurang ada cerita berapa kali kena Abu Nawas jadi guyon. Nah, udang melayu. Padahal di etika ulama, di sana udang ulama. Mereka rahmatin pangeran kok dipelayon. Itu rando. Tapi semenjak Abu Nawas yang biasa melayu kau udang. Mereka timbang ida-ida. Kena Abu Nawas jadi rusak. Istiadat Sayyidina Umar itu lumayan kena Abu Nawas pak. Abu Nawas itu kan rahmat. Kenapa Anda lari dari rahmat? Ya benar daripada menginjak-injak. Kalau dia cepat lari dan nginjek kan sudah ada nginjak-injak apa? Nah ini kabel kena hujan lah. Karena menghindari menginjak. Jadi kurang cerita. Jadi sebetulnya masalah-masalah alam itu nggak bisa dipungkiri. Misalnya kenapa manusia itu terinspirasi bikin minyak goreng. Terinspirasi kalau makanan mentah itu digodok, dimasakkan ulang. Itu kan manusia itu sebenarnya kan nggak punya akal. Ya, tapi instingnya itu terdorong untuk begitu. Coba hewan itu nggak pernah seminar untuk mempertahankan populasinya. Tapi tetap aja lancar populasi. Manusia apa mempertahankan populasi gak ada repot lewat seminar pembinaan. Kewan rasa pembinaan titik itu populasinya ganteng. Artinya yang paham ya? Artinya coba yang mengilhami itu akal apa sistem organ dalam tubuh? Sistem organ dalam nopo? Bah, karena ampun untuk ngeten iki ora usah sampai manut pakar-pakar. Pokoknya anut yang informasinya pengiran bahwa kita sebelum wujud yang sekarang itu ngalami jenenge teng alam nopo. Ini disebut wa ita'al tadarrubu kamin bani nopo. Ada min zuhurihim dzurriyyatahum wa asyhadahum ala anfusihim. Allah tu nopo piro. Ketika mereka ditanya, apa saya ini Tuhan kalian? Qalu nggih Gusti, kula nyeksa ini nanti dengan pengiran. Wa'af idatuhum hawa Yauma tubaddalu al-ardu ghairal ardi Yauma tubaddalu ingdal nalikane jenggemti apa al-ardu bumi Uskur ilingon siro yauma tubaddalu ingdal dinane jenggemti apa al-ardu bumi Ghairal ardi kang ora bumi sing saiki Bumi sing saiki soben digenti bumi yang berbeda Wasamawatu lan digenti apa pira-pira langit Wa utawi yauma tubaddalu ardu ghairal ardi dina bumi digenti ku yaumul kiamat iku dina kiamat. Payu saru moko dikirim sapa anak manusa ala ardi ing atase bumi bendo ingkang putih. Naqi yatin ingkang bersih. Kama fi hadis sahih kan ing dalam hadis Bukhari Muslim. Warwarang lata sapa musliman muslim hadis ilang Nabi sallallahu alaihi wasallam ayuna fi yauma idin. Aina iku ing di anasu teng manusa. Aina nasu yauma idin. Aina iku ana ing di anasu teng manusa yauma idin ing dinane kiamat. Nah bumi ini pun hilang, langit ini pun hilang, terus manusia tembudi. Kalau ada beberapa nabi, alam siro. Ngatasi siro. Ini siro itu bohong, mana nih, buat bohong. Warga Rasulullah kodoh. Sepanjang agama ini, kudu cerita nurut. Ini kalau tak mencukup. Ketika kita mati itu kan kita sudah jadi alam roh. Alam roh itu terbang teng alam langit. Ya. Alam roh itu terbang teng alam langit.
Nak wong kuno darani alam itu gentayangan. Gentayangan itu antara langit mbek bumi. Lah Tuhan mendesain alam roh gentayangan ini mergo dienggo persiapan. Paham nggih? Nggo persiapan nak bumi ini dilangno. Jadi tetap iso genta. Jangan mulai mungkin tetap gentayangan coba mergo ini paham nih. Jadi iku pintere wong kuno. So ben kan bumi hilang. Langit hilang. Mulane kok apa jadi pinter. Gusti lah, menurut kan ibu, ini nak bumi hilang neng di, cuma aku bumi deh. Lah, apa cara goblok? Lah, nak bumi deh tidak kok, terus menurut neng. Jadi Nabi alas sirot. Ini itu cara orang kuno. Pokoknya dari awal didesain mengawang. Karena didesain mengawang, itu persiapannya pengiran. Nak bumi langit itu dua, rokai jadi itu genta. Engkau nak rokai saul malaikat kebun rokok apa? Nak tepaan di salib malaikat itu kan gelebun apa? Tepat-tepat jadi gentayangan. Lu mungkin macam itu benar. Tak pulau buat dari jauh jadi gentayangan. Tapi mau pulau tak gawe kau sendiri. Ya memang begitu. Sampai tak cerita kiamat yang versi Quran hadis, yang versi hadis yang sering cerita detail-detail itu hadis. Karena Quran hanya cerita mujmalnya. Lu itu kan kiamat. Lu kaji Nabi itu tani. Kaji Nabi tani itu ngendikane kaji Nabi. Aku tani pas di depan ars. Ya, tentu orang-orang papan atas di depan apa? Ars. Kowe mending ember, mending Thailand di ora. Ora, kowe mending di ora. Ini cerita wali-wali itu tentang hadis. Bareng jare Nabi, pas aku geda-geda ngilangi turok, pas Nabi kamane nyawur-nyawur ngeten ngilangi bekas-bekas apa? Turok debu karena tangi saking kubur. Aku melengak. Jebule Musa utawa to aku. Dengan Nabi tersinggung. Aku ini wong paling abdul kok kedisian apa? Musa. Lane ditakok ya Musa. Tapi mbak aku dhisik iki. Tapi gak terima ora kalah dhisik jadi kan. Nabi dinten. Lah kan Nabi ra trimo ya ora tau luwe. Kok Nabi Musa ora trimo. Ketika ning alam merah ketemu dene ning atane tak 6. Nabi sik munggah, nangis Nabi Musa. Apa ibu yang kenapa kenang? Saya tidak ngira kalau ada orang dunia yang nyalip Mak Musa. Jadi Nabi-Nabi itu ya lucu. Jadi itu masih tokai. Jadi sebenarnya kompetisi misalnya mungkin tidak terima kalangan bagus juga itu tidak apa-apa. Sebenarnya fair saja tidak apa-apa. Tapi kenapa saya ingat tidak mungkin deh. Milih ngasih deh. Milih taklim. Artinya tidak apa-apa Nabi-Nabi lah. Tidak apa-apa saya. Jadi artinya kalau permainan ya fair. Terima. Hasil. Nah, saya kira Nabi Ibrahim kan Nabi papan atas. Ibrahim malah wis ngadeg, melok nyekeli tiang arah. Tapi Nabi Muhammad ikhlas. Kenapa kok jenengan ikhlas? Iku bapakku. Jadi gak apa-apa lah gede bersaja. Jadi lucu. Iku gak apa-apa itu bapak. Bapak. Ibrahim kelas wis kok imun dari nyekeli arah. Kelas wis malah nyekeli apa? Lah malaikat wis matek kabeh, malaikat sing pirang-pirang sing jutaan wis matek kabeh. Malaikat mung karek wudu wae milu arsyarab jika yauma idzin fawqahum napa samania. Jadi malaikat mung karek wudu sing nggawa napa arah. Terus ketambahan nabi-nabi papan atas melo-melo pikir arah Nabi Ibrahim, Nabi Musa, Nabi Muhammad. Wae nabi-nabi sing biasa jeneng murid meneh. Kowe-kowe ora beto. Mulane nek butuh warga kangelan, mergo nabi penyapati golek ini ra ketekel. Ku golek-golek Bukan nulis kelakui. Jadi baca tenang. Makanya orang disuruh memperbanyak nur. Karena semakin sinar kita banyak, semakin cepat kan Nabi Muhammad boleh. Disebut yauma taral mu'minina wal mu'minat yas'anuhum baina aydihim wa bi aymam. Mulane nak wudu disunatkan cari bakso rai terus sirah. Bakso setengah sirah, semua sirah. Bakso tangan terus sikut nanti adus. Untuk memperbanyak nomor nur, jadi kon nguwai, mereka enggak kelap. Jadi nanti macam sapi mau diambil rambut sitok, malah kelap-kelap. Loh enggak, lo kesunatannya masuk rok sih nggak tenang tegene hadis. Ini delok. Saya punya sanad dari guru saya sampai Rasulullah. Dan ada tahu di bidang lakoni, mereka macam sapi jual-jual sirah bisa bodoh. Sanadnya tuh gini. Fa'al sako ibhamaihi ala tomatai udunaihi. Wa al saqo musab bihatahu ala musab bihati. Nggih. Akbala biadi hakada. Ternyata niki ngeten. Terus niki akbaro ngeten. Setelah sampai kofahu semua akbala hakada. Jadi Nabi kalau masuk roksi itu ngeten, paham ya? Ngeten terus ngeten sampai ngeten. Jadi prakteknya ya masuk jamir.
Paham ya? Prakteknya maksud jamir. Kemudian di era fikih, Imam Syafi'i berpendapat, wamsahu biru'usikum. Karena baitul litabid, maknanya pokoknya bagian sirah. Ya, jenis bagian paling cilik lah itu tetap nopo bagian. Itu terani sirah. Akhirnya rambut kita lah, asal jening dan jening sirah tetap. Lalu NU nak kudu jual jawa itu perkara macam nopo. Nah, Abu Hanifah nyarat minimal seperempat sirah. Jadi sampean lah kula nu Hanafi sira tok ngeten. Tapi nek sing persis mangkin. Ya ngene kula kadang-kadang nglakoni wong wiling-wilingan ya tahu, tapi ngeten terus ngeten sampai ngeten. Lah kalau masuk tangan di sampai sini, meskipun wajibnya mirfaqon sampai sini. Begitu juga misalnya masuk sikil tidak hanya kabeh, tidak hanya mata kaki sampai tok napa jenenge sampai tok pentil. Karena untuk memperbanyak napa, nah itu yang didhawuhi Nabi, inna ummati yus'auna yaumal qiyamati hurran muhajjali. Umatku sampeyan diundang ora ini do mencorong, tangane do mencorong min asari wudu. Mergo bekas-bekase paman aroda ayuti laburo tau kaya palsing kepengin gawakno sinare ya lakoni. Mulane terus wong sing was-was terus nyemplung kali ben melihat. Jadi sinar kok ra iso tangan kurang terus tak awak. Ya, tapi urusane waktu kali kadang ngambil ngentut malah nunatanya malah merusak wong akeh kok. Karena bekas ngentute tentu orang lain tidak berkenan. Nah, mulane wudu disunatno ning banyu sing manjur, ben gak bekasi wong. Sampeyan nak jodoh anak. Lah lewat sistem begini, lewat identifikasi begini, itu mempercepat tugas malaikat. Mempercepat tugas apa? Malaikat. Sampeyan nak cerita, hisab itu mau sedih. Jadi ngepok-ngepok ini rokok cepat banget tuh kan. Metu nih angin apa repot. Jadi cepat banget. Jadi sistem ini nanti mempercepat malaikat. Ini sama tak ceritani ilmu orang-orang masa. Enggak tenang gimana? Kan dari awal sudah didesain. Yaumatat waddu wujuhu wa tabyaddu wujuh. Jadi hampir setengah ini hitam kelam, paham kan? Berarti ini langsung ambil malaikat digiring. Wah itu mesti wong kafir, dakok kiwa. Engko angger sing wa tabyaddu wujuh. Wong sing raine ana padame didakok yamin, didakok tenan berarti wong mau nak sing sinare utuh mukmin papan atas, separuh menengah, kelap-kelip bu. Jadi kok malaikat karena itu tadi orang akan digiring sesuai nuril, banyak sing boten kuyon. Sesuai nopo? Nuril. Yang atas ayat anurum baina aidihim wa bi aimanihim. Karena nur kita ini pas-pasan, yaquluna rabbana asmim lana napa? Nuruna. Gusti nur kula sempurna, sak awak bersinar sunah. Jadi kanjeng Nabi yang bertakwa pangeran, ya Rasulullah, ya Allah, umat saya di mana? Pokoknya sing nuri akeh umat. Jadi sing kok marep malaikat lah ora banyak proposal, ora banyak tingkah. Angger nuri akeh iki berarti duwe hisab. Terus langsung ke swarga, tak kedepan ke pada swarga. Karena nuri swarga ini ora pantes gun rokok, langsung bor-bor mlebu napa? Para sing separuh nan nuri separuh gelap napa? Para buah kabeh ning pager swarga asabil Wah, macam itu tenan. Dilebokno neraka ora pantes duwe separuh nur, dilebokno swarga. Gak memenuhi poinnya untuk opat, poinnya napa? Berarti itu tenan. Akeh gelape timbang nure ki neraka ya. Napa? Neraka. Lah apa konin neraka itu mulai terjadi sapa? Paham ya? Mulai terjadi apa? Tadi Nabi Gusti. Saya tidak pernah minta apa-apa zaman tentunya. Kabeh Nabi jenang kei mujizat. Musa di tongkat sapi. Woi Nabi Muhammad mudah-mudah terasi kei tongkat nopo. Nah, terus dia mah. Nah, itu kompensasinya ganti hak syafaat tengah akhir. Soalnya telah pelitlah niku umat pulau Gusti. Niku kudu dilebokno swarga. Ya Mas tapi 1 tahun neraka mboten napa-napa to. Tapi terdaftar di sana. Terdaftar jatah napa? Apa? Emang ngoten. Sebab itu nur ini penting sekali. Paham? Jadi sebenarnya malaikat itu cepat kerja. Lah yang lebih parah lagi, makanya ning Quran kan nonton wamta yuyo wa ayyuhal muslim. Orang-orang pendosa otomatis terpisah. Karena sing rajin nur mesti terpisah mbek sing duwe. Sama tak cerita iki ben kiamat kuwi sebenarnya. Baru ngomong sing duwe nur mbek rajin nur terpisah. Terus faduri babinahum bisuril lahuba. Langsung dipisah oleh garis demarkasi, oleh pagar. Pagar itu gede kuat. Terus batinuhu fir rahmah. Orang yang dalam pagar otomatis dalam surga. Wa zahiruhu min qibalil
Ada orang yang di luar pagar itu otomatis neraka. Lah yang di tengah-tengah pagar itu sing wa al a'rafi rijal sing iki rukin barang yo ning pagar tengah itu. Dilebokno neraka yo bolak-balik ngaji. Swarga men ngliri wong atine yo macam-macam, terlantar wong akeh. Tetep asal mobil arawi terus. Ada berbus warga ada salamun alaikum itu salam tok tapi ra iso mlebu napa warga tapi wa ida ribat absorum til wa asabil nah bareng diaduk non rokok pengiran Gusti pun tanpa gerlah pokoke ora mlebu napa tapi anu dilebokno warga Gusti mosok ndelok tok terus wiridane ngono terus ono warga dari Gusti delok wong tolong ngeloni napa bida delok wong do pesta dene mau napa Gusti kok delok tok. Dan daripada itu dene delok nang neraka nggih ngeten lah. Lha iki tenan ngono terus. Muangger suri pat abdul til wa atabinar wa qalu rabbana la tazalna mal qaumin. Sunat iki kan luar terus. Nanti sampeyan ngelani tak apa-apa tapi enggak tertarik ya, Pak. Terus udah begitu. Dan itu cerita-cerita dimana dengan orang Masar. Jadi hanya sekitar 4 jam itu selesai bisa. Tidak sampai 4 jam selesai. Kenapa malaikat cepat? Karena identifikasinya sudah dipersiapkan. Jadi kalau ngerti radu nur berarti kafir, sing nur berarti mukmin. Nak nuri sempurna, papan atas, menengah ya kelas tengah. Kalau kelas kelis ya papan bawah itu disebut yu'raful mujrimuna bi imahum fa yuqulu bin nawasi wal aqdam. Orang-orang pendosa juga dikenali lewat alamat-alamat khas pendosa. Dan sama orang-orang baik juga dikenali sima rumti wujuhim min asari sujud. Jadi wong apik ya malaikat seperti ini, wong elek ya cepet. Justru karena sudah ada alamat ini cepat sekali penyelesaian itu karena sudah ada semua. Wis jelas posisi masing-masing napa? Lah payu kudu dinawati wal aqdam wong kuno itu nak dareng di suatu digludung. Ojo sampai digludungno neraka. Niku wong neraka ngene iki gambarane. Ulama kabeh wis meniki sanate dikira suwun. Yang neraka gambarane. Iki disebut payu qadru bin nawasi. Nawasi itu batuk. Nggih, nawasi napa? Batuk. Wal aqdam itu maknane delama. Ngeten iki saking guru-guru kula ben ora sampean carane bener kok. Bener ora takok kula. Wis iso dhewe. Ngeten. Lha kok niki mboten duyan. Niki sanad saking Kanjeng Nabi. Dadi gambarane neraka ngeten. Ngeten nggih. Terus ngeten. Dados dua tangan di kok napa dibelah di bawah. Nggih, terus delamaane ngantos tok batuk. Sehingga bentuke koyo bola. Mulane wong kuno darani ini disebut payu qalu bin nawasi walada. So ben dilebokno neraka bathuke bareng mek delamaane. Mergo bentuke ngoten iki. Disebut wa ja'alna min baini aydihim tasaw wa min khalfihim wa tudrikani wa ja'alna ala naqib ahlana yasin wal qur'an inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan fa ya ilal arqal fahum maksud. Jadi bathuke ditepuk ngeten, sirahe ditepuk ngeten. Ditepuk ngeten dibarengno mbek delamaane. Wis pokoke ditepuk koyo bola. Iku yang mempercepat kerja malaikat. Mergo nak nyeret sesuai. Jadi pangeran mempersiapkan betul teknik percepatan kita. Mana kalau keluar wadang, kalau keluar wadang. Tapi justru amat kok titik. Nomornya apa sih? Kalau nanti tenang. Pulau itu termasuk ngapal Quran tenang. Nanti jadi Quran macam jadi nur tenang. Jadi kalau mengenai saya nak itu jadi kiai kalau beda tenang. Nur pulau kata beda tenang. Tolong pulau justru wah. Itu paling terang ayat. Wah kelap tolong jelas kelap. Dijamin kelap. Gue kapal Quran paham. Itu kualitasnya suwe cerah. Mana nanti rapah ya Cina tapi rapati cerah itu kan kok padarin juga. Mana sering juga berkabati rapati akeh gitu. Itu kan sesuai amal masing-masing. Jelas gue apalagi itu sekak, gue terjadi. Dulu deh gue tengah kayak nyemplung mau. Coba tadi cerita akhirnya gue nonton lagi sih. Kayak nyemplung mau. Makanya tuh gunung itu dicuci kafe, bersih. Memang nonton ceritanya. Ini itu hanya 4 unit sidang hari, hanya sekitar 4 jam, 3 jam untuk selesai. Karena identifikasinya dipersiapkan. Dan malaikat karena mau geludung mau makan lupa, mesti geludung walaupun mesti nama. Nyatanya betul.
Ambil wong kok apene rokok iku kok mlakune sayar-sayar. Yatsu ala rubbati. Paham nggih bagi tengah hati yatsu ala rubbati. Dadi apene teng rokok menantang. Niku terus dari pangeran, Mas, tapa atem tok ning wong iku. Mergo nak wong kafir sing gak dikapian, gak iman, gak bentuke koyo bal mau cepet digludungno niku. Ada ning nerakane tertatih-tatih itu berarti diganduli imane. Diganduli napa? Imane. Di sini ini haknya Kanjeng Nabi memberi syafaat. Jadi imane enggak dulu. Jadi nek apa ning rokok diganduli akhir cepet. Malaikat-malaikat narik iso apa? Cepet. Mergo diganduli malaikat rahmat iki ana imane. Cuma imane kelap-kelip dari sinari menuju istri boleh weteng malah itu pokoknya nemen kelap-kelip. Mulane malaikat lah yo bingung, dijupuk nanti swarga ora pantes, neraka ora pantes. Yo akhire tergambar suwi teng ora-ora napa. Dan ini nyata betul. Kulo lah ngrasakno itu memang nyata betul. Kabeh ulama itu ngrasakno suasana itu tuh ngrasakno. Itu memang nyata betul, mudah dirasakan. Jadi alam akhirat meskipun belum terjadi itu mudah dirasakan. Jadi sini ini terjadi makom syafaat. Ini terjadi makom syafaat. Bahwa Rasulullah itu punya hak syafaat siapapun asal nanti meyakini la ilaha illallah dan mati ala iman. Dia mati nopo. Karena tidak mungkin kalimat la ilaha illallah dibakar di neraka. Mulanya ketika Nabi wa innan nar la taqulu atar rasul. Jadi ini kurang ngajar batuk tinggal sujud kok dia. Mulanya ketika ada sahabat, ya Rasulullah, saya ini ingin masuk surga. Coba dengan bunga yang belum terjadi suatu. Jadi Nabi hanya satu. Fa'inni ala nafsi ketika protes sujud. Yowes, aku bantu ngekeh-ngekeh. Nonopo sujud. Fa'innan nar la taqulu atar sujud. Karena neraka ora iso bakar berarti sujud. Akhirnya wong lumba-lumba gawe buka. Jadi kalau hati, lu boten ini boten kritik sinten-sinten. Nah, sampean kritik atine sampean. Nah, kula ngomong hadis lho. Sampean kritik kelompok tertentu. Iku atine sampean sing drengki. Nah, aku mau cerita aku wong alim berarti kepentingan kritik. Kula boten di kepentingan apa? Kritik. Pokoke kula ngarepno si marum fi wujuhihim min athari sujud. Bekate kabeh ulama itu ijma, maknane bekas sujud itu ora urusan ilang ing batul boten. Nur sing mewakili asari. Paham ya? Nur sing mewakili asari. Tapi nek ana sing ngecap kalau sing sujud ya saya tetap saya. Hanya tidak ada masalah. Urusan masing-masing itu tidak ada masalah. Yang penting waktu darah sing ra ngecap kok sujud kurang. Lara sing jak kemele malah gak ngono. Misale kaya aku ora bukan sujud. Wah, ada pularang, ada bekas murah. Malah repot. Lara nyanyian agak rogo hari malah. Lho iki lara nyanyian agak ono. Misale sing badhe ngecap, wah, orang ngecap berarti sujude ku kurang. Ada sing susah. Wah, aku ora ngecap udah cetak pularang po. Repot. Aduh terus ngono repot. Aku mau juga bantah-bantah. Ciri utama ibadah itu ikhlas. Nah, itu milih ngono ya ora usah peduli dikomentari. Tapi kan itu dikritik, jadi aku mau pakai ikhlas malah rugi. Wes ngecap gak mlebu swarga, mergo gak itu utama aku. Mana yang daerah kula mau cerita, ana wong terkenal wali. Para terkenal wali ana sing menyaksikan kewaliane. Cara menyaksikan di podium di depan umum. Wah, ngono kok wali kelakuane ngene-ngene. Si wali yang dikira wali tadi, sing terkenal wali tenan ora enggak ketemu awam terkenal wali ora wali. Wong awam yo ora jelas wong nganggur, ana wong darani wali yo ora yo enake dhewe. Si wali tadi mau protes. Kalau tak protes, wong dinya di depan. Coba protes mereka itu jadi wali. Terutama wali itu sabar. Yang pun tak protes. Dari dia itu ngandani wali itu dibodohkan. Mereka sing ngandani itu ya kurang ajar niatnya. Jadi pengajian aku lah orang tukaran malah repot aku. Repot. Mau terus buat enten dari. Kalau ada wong alim namun maca hadis. Memang athari sujud itu sering disebut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Napa bekas sujud. Dan ketika kata bekas nih orang nafsiri bener. Ya terserah masing-masing nanti. Yang jelas kalau masalah Quran dan hadis memang maknanya bekas sujud itu satu nur yang menjadi identifikasi para malaikat untuk memastikan bahwa nur ini bukti orang ini pernah napa. Itu yang diijma'i ulama.
Ya tentu sujud dengan kualitas sujud, termasuk sujud hati ini, sujud anggotanya, semuanya sujud. Orang kok baru sujud tapi hatinya berontak, Gusti. Podo-podo kamu, kalau bujurnya ayu, kalau kok elek. Kalau tak sujud tentu dengan benci bujur ayu, dari malas dari pengira. Sujud berontak, sujud apa? Berontak. Nah itu jadinya mau sujud baru, tapi utaknya gak sujud. Paham ya? Nah itu orang kasih sujud juga sampai mereka hatinya apa? Nah sujud tenang juga ngono. Gusti sinten mawon sampean kayak nopo-nopo terserah wae gitu. Tapi jenengan mun dikekno tiyang katalah kayak kula kan yo ora kuat. Di kula yang kudu jatah, tapi wong-wong ya tetep untuk nopo? Iku sujud tenang. Nek beruntak foto-foto tiang Gusti. Sing dia sugih dene gampang kula kok melarat. Maksudnya jenengan apa? Maksudnya jenengan apa? Oh, gendong sujud kok napa? Paham ini kalau itu. Sebab itu nanti di akhirat disebut wamta yauma ayyuhal mujrim. Otomatis para pendosa ini terpisah tentang umum. Lah nanti juga sama setelah di surga disortir lagi. Yang nurnya sempurna di papan atas, sing menengah ya ning surga tengah. Wis kula ini tingkat masuk kanca kula wae. Gus, ojo dadi soleh nemen-nemen. Ben swargane ora. Lah wis, aturan nemen-nemen awak kanjeng Nabi sungkan kae enak. Dari nak soleh teman-teman keluarganya awal, gak enak sungkan. Ning swarga tapi gak enak. Mau nih bisa jadi sungkan. Musuh orang kaji nabi ditinggal melalui apa? Soleh biasa lah ya kan. Kau nih aku ngopi aku pancet. Tata kenangan dia tata. Malah nih kalau termasuk ulama sing soleh biasa, itu tangan kok. Kok repot. Suatu apa atas ada apa? Tawar mungkin lah, tawar pawan-pawan nopo. Malah nak cerita tentang kitab-kitab sufi malah lucu meneng. Dan Sika menurut cerita mengenai wali-wali ini tentang swarga. Golongan Abu Yazid Al-Bustami, Abdul Qadir tentang swarga. Jadi cerita sufi sampean percaya kena, orang yang kena masalah cerita mau. Cuma orang percaya cek nemen. Orang wali-wali papan atas swarga paling aneh. Mustafa kok kau? Lalu kan kok kau? Padahal ya, nanggok kiri suwi kan ya catat warga, maksudnya. Jadi lewat jalur kiri suwi tak. Nanggok kan lewat jalur lama. Jadi warga itu kan macam-macam. Jalur kiri sabar gitu, warga. Jalur mati syahid gitu, warga. Jalur ngalim gitu apa? Warga. Sedekah lomo juga gitu apa? Warga. Sampai malaikat bingung misalkan. Jadi orang wong sugih, wong ngalim, mati syahid, kiri sabar, bantah-bantahan seperti berguna kok. Dari singkirong, dari Dewi Nabi, nak mengkiri sabar, suarganya cepat. Dari suka, orang Dewi Nabi sing suka, sodako, suarganya cepat. Dari pengiran itu, dari kiai ini, orang dari kanji Nabi, nak ulama itu ngarep. Dari mati saya, itu hati seseorang yang mati saya itu. Yus karuan, nak mati saya, langsung cepat. Dari pengiran itu Jibril, wong papa itu pisah. Nah, yang dipisah, malaikatnya takut. Kiri sabar. Kowe kok ora nang kiri sabar Gus Warga jare sapa? Iki jare Pak Kiai. Yo aja ngisi Kiai. Wong mati sae, kowe nganti semangat mati sae sing marai sapa? Nggih Pak Kiai. Ngono lho sing sopan nang Kiai. Tukang-tukang kok kowe kok ora satu-satu Gus Warga jare Pak. Ya. Jadi waktu itu tempatan mlebu Warga ben Kiai di. Lah Pak Kiai ini lucu. Wes kaya imam berbuat, kalau aku untuk ngaji itu dibiayai Lah kita perkara, kalau sakit ngaji dibiayai. Jadi akhirnya menang musuhnya. Kalau menang musuhnya, oke itu berubah. Ning dunia akhirat menang cek pajak. Kayaknya gerumah Gusti pancet ngomong. Ning dunia nganti akhirat bolak-balik menang ngomong. Lah kentenan sing sugih. Aku zaman ning sugih ning dunya nek ana pembantu gak enak saya mlebu bareng lek ketemu wong kene pembantu meneh. Wah, ya repot tenan cerita itu bener perkara tenan ya. Ya nek cerita itu bener ki perkara apa? Perkara. Ya bolak-balik kok. Gusti ning dunya akhirat bolak-balik kok sing menang jek wong apa? Sadane wis sepakat Pak Kiai kan wis sepakat wong itu. Tapi Pak Kiai sing mondokno demi sing biayai. Gusti, ini masalah sing biayai. Musolane masjid sing bangun. Keren. Pak Kiai
Suaranya kan paling diterima, sing juga sih. Nah, pasti juga sih sing marah. Gusti kok pancet mawon teng dunya akhirat sing menang tetep nopo. Wah bahaya. Untuk cerita wali lucu-lucu. Akhirnya barang rugen digodai, Mustafa digodai ke ono. Dari wali kita itu di sini suarga itu kan dendam di dunia bujurnya. Jadi saya isiku ngelongi di gagal. Kalau dendam bujurnya nopo. Mulane dungo mati, ono sing dungo nakal. Iku anggar misalnya rugen mati, itu hidungannya Abdul Bujur dan Khairan min. Ya Allah, tentunya bujurnya pun ada gunting. Itu kan dungo mati kok kacau. Gusti tolong ganti bujur ini dengan bujur yang lebih baik. Wadaran khairan min. Jadi rumahnya ya ganti, istrinya juga ganti. Lah orang yang jenis kayak gitu tentu nanti di surga kan akan ngelongi bidadari, mergo dendam. Napa? Dendam napa? Di bujur. Wadaran khairan min. Sampai satu. Begitu juga sing napa? Sing tukang marat ning dunya. Amen mangan ning bawah iki golek kancane men mangan. Mergo dendam ning dunya ora tau mangan Ya terus dari wali-wali mau, lah kita ini wali papan atas. Mulai dulu obsesinya kepengen melihat pangeran bukro tahu wasila. Walikul lenjajar, sehingga wali-wali yo kepingin orang pangeran nggak menawar pangeran nih. Sehingga amen orientasinya mangan, amen pawon suatu mangan, bermangan telur, telur itu mangan bener, telur bener. Lah sing model ini mlebune inna ansa'na hunna napa insa'a faj'alna hunna napa abkar penggaweane men merawani Quran iki lucu cerita ya kok inna ansa'na hunna insa'a faj'alna hunna napa abkar beda dengan keluargane wali-wali papan atas juga iso disebut sing disebut fama ingkana minal muqarrabin farohu waraihan ini enggak bisa dijelaskan malah enaroat walau duna samiat wala qatara ala qalbi bahasa mata tidak pernah terlintas, dia tidak pernah terlintas, pokoknya semua nikmat yang tidak pernah terlintas di dunia. Nah nikmat kan terlintas bolak-balik, paham itu? Jadi gue raiso, layu takayap nikmatnya sing papan atas itu, mulai istilah Quran mau farohu, tapi namin asabil yamin mau, sing swargane mau, sing bisi terima duit wasau timbatu mulai berpakanan, waktu hati katiro, buah tengah ke lama tuati wala mamu apa itu duwedam bapurusi marku agar gua menkeluar hina ansa nauna napa insya berarti kalau ini perawan pada al nauna napa lalu kalau geger dari Quran pornografi kok kasusnya bisa paham ya terus niki lah keluarga ini sampean terserah penting ora terlempar tidak napa lah itu satu-satunya jalan juga jadidu imanakum bi qauli la ilaha illallah bon terus Wa tapi yaumatu badalul ardu yaumul kiamat dina kiamat. Pagi saru mongko dikiring sapa ana sumunu soal ardin sedo. Qala ala sirat wa parajulan padha muncul sapa ngakeh ekor. Tegese muncul sapa wae menal kuburi sanging kuburan lillahi maring Allah. Allah sisi ingkang esa al-qahari ingkang akeh muksane. Maksude wong yo ora iso maksakan kehendak namung Allah taala. Wa ta'ala lan ngali sira ya Muhammad ya Muhammad tuksiru tegese ngali sira al-mujrimina ing grogro pendosa il kafirin yauma idin ing dalem dinane hisab. Mukor ronina alif dan belenggu kabeh masdu dina tegese dan belenggu kabeh ma'al saya ini sertane setan-setane ngomong kabeh sil aswati dan boro belenggu ayo kuyu tegese boro belenggu wala lari nang boro rantai cara bilhum te pakaiane penduduk neraka kumusuhum tegese utawi baju-bajune penduduk neraka mingkotirone iku saking unsur tembaga liana ukron maksudnya napa minyak sing saking unsur tembaga ya nak ukron tak menika kopiron ablahu teman isti alinari krana nyunuk geni watak saran apa sing ngrungkepi tak lu tegese ngrungkepi dari berbagai arah jero ing rai-raine asabinar apa anaro neraka lihat ya Allah supaya males mutalikun dikara sapa Allah kula nasin saben-saben awawan mang apa wae kata petang lakoni apa kulo nasin ben khairin sange kaapian wasarinan keelian inna wa ta'ala wa ta'ala kitab cepet oleh ngekek kitab Yuhati bumi sab sapa wa ta'ala jami al-qawti ing sakabehane makhluk mau dihisab pikot brinis dinaharin musak kadar separone rino ya to nggih rino penuh niku pinten 12 jam iki rino penuh itu 12 jam
Separuh, pindah boleh. Mau separuhnya rinane tok, separuh nahar. Nahar itu besok nganti dhuwur. Niku napa? Nah, berarti 4 jam. Kan sedina itu 2 jam. 6 separuhnya meneh. Ya 3 jam. Ya malah nek apa kok cepet ya mau identifikasi ini mau rai burem rai gak niku. Lihat ten krana hadis tidak dikatakan kono kabeh. Hadal Quran utai Quran balagun ku peringatan dinasi mari manusa. Pun jelas turun apa Quran ditablihin krana nyampe ana ning nang. Waling darulan supaya dikei peringatan sapa ngakeh di iklan Quran. Wal ya'lamu lan supaya ngerti sapa ngakeh bima kelan perkara iki kang dalam Quran nang pujian sing groko hujjah. Quran diturunno 30 juz, diterangno hujjah-hujjah ilmiah, argumentasi ilmiah. Kabeh iku mung ben manusa roh en nama wa ilahu wahid. Berarti bener ngaji kula wau. Kabeh itu diturunno mung memastikan makna la ilaha illallah. Jadi Quran 30 juz diturunno iku mung nerangno hujjah ilmiah ben wong roh tenan nek hakikate an nama wa ilahu wahid. Berarti hakikate napa la ilaha illallah. Wal ya'lamu lan kuwi ngerti sapa manusa kabeh bima lan perkara kang dalam Quran. Rupane ngerti apa an nama huwa. Angin pesine te Allah taala iku ilahun niku pengiran wahidun kang siji. Wis pokoke Quran latihan ngaji latihan macam-macam mau muarane la ilaha illallah. Wal yadzakaran koe eling sapa ulul albab wong sing duwe akal. Itu mutak dengan jono takfil asli fidal yatta itu. Dikece dadi nampa nasihat sapa ulul albab wong sing duwe akal. Ayo asal usul iki wong sing duwe akal.